ในวันนี้ตั้งใจจะกล่าวกับท่านทั้งหลายถึงสิ่งที่เรียกว่านิพพาน ท่านทั้งหลายอาจจะเคยได้ยินว่านิรวานะซึ่งเป็นสันสกฤตในพุทธศาสนาเราไม่เคยใช้สันสกฤตใช้ปาลีและออกเสียงว่านิพพานะโดยทั่วไปเมื่อได้ยินคำว่านิพพานะก็ขอให้ทราบว่ามันสิ่งเดียวกับที่ท่านเคยได้ยินว่านิรวานะนั้นไม่ปลอดภัยมันไปพ้องกับคำว่านิวารณะซึ่งหมายถึงนิวรณ์นี่อีกอันหนึ่งระวังให้ดีนิรวานะนั่นคือนิพพานนิวารณะนั่นคือนิวรณ์คือกิเลสน้อยๆเดี๋ยวนี้จะใช้ภาษาบาลีว่านิพพานะหรือนิพพานก็ให้ทราบไว้แต่เนื่องว่าเราจะใช้คำว่านิพพาน Today we intend to speak to you about the thing called Nibbana or Nibbana. Many of you have probably heard of the word Nirvana or Nirvana, which is a Sanskrit word. In Buddhism here, we don't use Sanskrit very much. Instead, we use Pali. The word Nibbana means the same thing as the Sanskrit word Nirvana. However, this word Nirvana is a bit chancy or dangerous because it's very close to the word Nivarana, which means the hindrances, which are things that disturb the mind. And so the word Nibbana is safer, it's less often misunderstood. But whether we call it Nibbana or Nirvana, we're speaking of essentially the same thing. ท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้วและคงจะสนใจในสิ่งนี้มาก่อนแล้วแต่ยังมีเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจกันให้ถูกต้องขอได้สนใจในฐานะว่ามันเป็นสิ่งสูงสุดในพุทธศาสนาแล้วก็อย่าลืมว่าในลัทธินิกายไหนก็ตามในอินเดียเขามีใช้คำนี้กันทั้งนั้นเขากันเป็นส่วนมากแหละแต่ความหมายไม่เหมือนกันลัทธิหนึ่งเขาก็มีความหมายของคำว่านิพพานไปอย่างหนึ่งตามแบบของเขามันมีหลายลัทธินิกายที่ใช้คำว่านิพพานเป็นจุดสุดยอดของการปฏิบัติเราจะต้องระบุว่านิพพานในพุทธศาสนาโดยเฉพาะ You've all heard some things about this thing we call Nibbana and have some understanding and interest about it. However, there remain things which you do not understand completely. And so we will be discussing some further things which you ought to be greatly interested in. Nibbana is the highest thing in Buddhism. It's the supreme thing in Buddhism. However, almost all the different sects, creeds, and doctrines that have occurred in India have had some aspect or something they called Nibbana or Nirvana.
they've all had some kind of nirvana. However, the meaning in each creed or doctrine or school can differ, and is often quite different than the meaning we'll be discussing here. Today, we'll be talking especially about Nibbana in Buddhism. มีคนให้คำบัญญัติที่ฟังง่ายๆแล้วก็ถูกต้องว่านิพพานเป็นสัมมัมโบนัมของพุทธศาสนานี่ก็ขอให้เข้าใจว่าทุกลัทธินิกายเขาก็มีสัมมัมโบนัมของเขาตามแบบของเขาเช่นว่าการอยู่กับพระเป็นเจ้าเป็นอันเดียวกับพระเป็นเจ้าก็เป็นสัมมัมโบนัมของคริสเตียนอย่างนี้เป็นต้นทุกศาสนาทุกลัทธิมันก็มีสัมมัมโบนัมนั่นเป็นอันว่าพุทธศาสนานี่มีนิพพานเป็นสัมมัมโบนัมSomebody described Nibbana in a way that is both easy to understand and also correct. They said that Nibbana is the summum bonum, the utmost goodness of Buddhism. All genuine religions, all the different sects and creeds and denominations in India and elsewhere have something that is its summum bonum. For example, in Christianity, the summum bonum is to be with God in the kingdom of God. And so Buddhism also has its summum bonum, which is Nibbana. พูดได้ว่าถ้าไม่มีนิพพานก็ไม่มีพุทธศาสนาถ้าในพุทธศาสนาไม่มีสิ่งที่เรียกว่านิพพานพุทธศาสนาก็ไม่มีค่าอะไรนั่นจึงถือไว้ในฐานะเป็นใจความสำคัญว่าเป็นหัวใจหรือเป็นจุดหมายปลายทางหรือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะได้รับจากพระพุทธศาสนา Without Nibbana, Buddhism would not be Buddhism. Or we could say that without Nibbana, Buddhism would have no meaning or value. This is why we study the thing called Nibbana as the essence, or the heart, or the goal of Buddhism. Without this, Buddhism would be meaningless. ความสำคัญที่มันจะต้องรู้จักและที่เข้าใจผิดกันอยู่ว่านิพพานจะต้องได้ต่อตายแล้วตายไปแล้วคือบางทีก็หมายถึงความตายหรือได้ต่อตายแล้วนี่ไม่ถูก นี่ไม่ถูก ถ้าเป็นสัมมัมโบนัมก็ต้องหมายถึงว่า can get at this very life ที่นี่และเดี๋ยวนี้ต้องที่นี่และเดี๋ยวนี้จึงจะเป็นสัมมัมโบนัม แล้วก็ขอให้ทราบด้วยว่ามันมีปัญหาแม้กับฝ่ายคริสเตียนถ้าว่าแผ่นดินพระเจ้าแท้จริงแผ่นดินพระเจ้าแท้จริงต้องได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ในหัวใจไม่ต้องรอต่อตายแล้วเหมือนกันถ้าฝ่ายคริสเตียนจะรอแผ่นดินพระเจ้าต่อตายแล้วมันก็มีปัญหาอย่างเดียวกับคนที่เขาจะรอนิพพานต่อตายแล้วไม่ถูกต้องหรือไม่มีประโยชน์ต้องเป็นสิ่งที่ได้ในชีวิตนี้จะเรียกว่านิพพานก็ดีจะเรียกว่าแผ่นดินพระเจ้าก็ดีหรือเป็นสัมมัมโบนัมก็ดี There's a very important matter which is commonly misunderstood. Many people think that Nibbana means death, that Nibbana is the same thing as death, or
that it occurs after death. This is a very grave and serious misunderstanding. If something is truly to be the summum bonum, it must be something that we can get in this very life, right here and now, in this present life. If we must wait for some other life, then it can't be the summum bonum. So the summum bonum of Buddhism, Nibbana, has nothing to do with death. But this is a common problem. It occurs even in Christianity. The true kingdom of God is something that we can find in our own hearts here in this life. But there are many people who think that it must come after death. And so they have the same problem as those who believe that Nibbana means death or happens after death. And so there are some who must wait for the kingdom of God or Nibbana until after they die. This understanding is not correct. It's not proper, and it has no benefit for human beings. So whether we call it the kingdom of God or the summum bonum or Nibbana, please understand that it has nothing to do with death. ปัญหามีอยู่อย่างเดียวกันในระหว่างคริสเตียนกับบุดดิสต์คริสเตียนที่เขาถือว่าแผ่นดินพระเจ้าถึงจะตายแล้วนะเขาก็ถืออย่างนั้นเขาไม่ยอมเชื่อว่าจะถึงแผ่นดินพระเจ้าได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ในหัวใจของเราบุดดิสต์นี่ก็เหมือนกันบางพวกก็ถือว่านิพพานจะตายแล้วเขาไม่ยอมเชื่อว่าจะนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้นี่เรื่องปัญหามีอยู่อย่างเดียวกันแท้นะครับเรามาทำความเข้าใจว่าจะหมายว่าเป็นสิ่งที่ต้องมีต้องรู้ต้องได้รับที่นี่และเดี๋ยวนี้ The same problem exists in both religions. There are some Christians that insist that the kingdom of God can only be entered in the afterlife or whatever they want to call it. They won't admit, they won't accept that we can enter the kingdom of God within our own hearts right here in this life. And the same thing happens in Buddhism. Those who insist that Nibbana comes after death. Let's be very careful on this matter and understand correctly that both Nibbana and the kingdom of God, if they are to have meaning and benefit for human beings, that they must be something that we can have, get, receive, obtain, experience, whatever, right here in this life, this present life, before death. อยากจะพูดว่าเป็นการล่วงหน้าเพื่อเข้าใจง่ายต่อไปว่าเมื่อใดจิตรู้ถึงนิพพานexperience ต่อนิพพานเมื่อนั้นก็คือการเข้าถึงแผ่นดินพระเจ้าหรือเป็นอันเดียวกับพระเจ้าเมื่อใดจิตถึงนิพพานเมื่อนั้นเป็นการเข้าถึงแผ่นดินพระเจ้าขอพูดว่าเป็นล่วงหน้าอย่างนี้ Allow us to tell you in advance a little bit ahead of time so it'll be easier for you to understand later that when one enters or penetrates or realizes Nibbana, then one at the same time enters the kingdom of God or is at one with God. When the mind is at one with God or enters the kingdom of God, then it realizes Nibbana. Please understand this now. It will help you as this talk continues. ในหมู่บุดดิสต์พวกนี้บางพวกก็ถือเข้าใจไปว่าต่อตายแล้วถึงต่อตายแล้ว แล้วเป็นเมืองเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นนครอยู่ที่แห่งใดแห่งหนึ่งคล้ายๆกับว่า Kingdom of God อยู่ที่อื่นที่แห่งใดแห่งหนึ่งนี่ความเหมือนกันอย่างน่าหัวเราะหรือน่าสงสาร
นิพพานหรือแผ่นดินพระเจ้านั้นมันเป็นเมืองเป็นบ้านเป็นอะไรอยู่ที่อื่นเนี่ยขอให้เตรียมตัวสำหรับจะคิดนึกกันสมัยว่ามันจะหาพบได้ในจิตใจของบุคคลผู้ปฏิบัติธรรมะแล้วอย่างถูกต้อง So many Buddhists think that Nibbana occurs after death, that Nibbana is some city or state or place, some wonderful city where we go after death. This understanding is both amusing and laughable, and at the same time very, very sad and pitiful. The same thing happens in Christianity, of course. Those who think that the kingdom of God is some physical city or place or kingdom. When this understanding interferes, then people aren't able to realize that Nibbana and the kingdom of God are to be experienced within each individual's own heart or mind when that individual has correctly practiced Dhamma. This is a point we should all understand. ในอินเดียสมัยโบราณที่มีลัทธิหลายลัทธิแต่ละลัทธิก็มีนิพพานของตนนิพพานของตนด้วยกันทั้งนั้นเขาก็ไม่ได้สอนว่านิพพานเป็นบ้านเป็นเมืองอยู่ที่อื่นก็สอนว่านิพพานนั่นจะรู้ถึงได้ด้วยจิตใจทั้งนั้นเลยเช่นว่าเอาปฐมฌานเป็นนิพพานเอาจตุตถฌานเป็นนิพพานเอากายอากิญจัญญายตนะเป็นนิพพานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่รู้สึกได้ด้วยจิตใจด้วยในใจทั้งนั้นความคิดว่านิพพานเป็นบ้านเป็นเมืองที่อื่นถึงจะตายแล้วนี่เป็นความคิดผิดทีหลังเป็นของทีหลัง All the various sects and schools that occurred in India in the Buddha's time taught that Nibbana was something experienced within this very life, within the heart and mind in this life. The exact meaning of it may have differed. Some said that the experience of the first level of absorption or deep concentration was Nibbana. Some said the second level of absorption, others the third or the fourth, or the so-called immaterial absorptions, such as consciousness is infinite or nothingness or is limitless. And various deep levels of concentration were taken to be nirvana or nibbana, but in all of these cases it was understood that nibbana occurred within this life. The misunderstanding that nibbana was some city or place we went to after death arose later. ทีนี้อีกทางหนึ่งซึ่งน่าสงสาร ก็มีผู้ที่คิดเชื่อในเวลานี้ปัจจุบันนี้ว่าเรื่องนิพพานนี่พ้นสมัยแล้วไม่อาจจะมีได้อีกแล้วไม่อาจจะปฏิบัติได้อีกแล้วนั่นก็เป็นเรื่องครึคระโง่เขลาครึคระโง่เขลา นี่ก็อาจจะมีได้แม้ในฝ่ายชาวคริสเตียนจะเห็นว่าแผ่นดินพระเจ้านี่เป็นเรื่องพ้นไปแล้วมีไม่ได้อีกแล้วครึคระโง่เขลาก็ได้นี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องรู้ไว้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวนี้เราจะไม่คิดอย่างนั้นแต่จะคิดว่ายังมีได้ยังอาจบรรลุได้และไม่ใช่เรื่องโง่เง่าแต่เป็นเรื่องที่ฉลาดที่สุดเนี่ยเราจะได้พูดกันต่อไป Another misunderstanding which is equally pitiful is one that is very common nowadays. There are many that believe that Nibbana is something that is out of date or old-fashioned or something just for old people. Some even say that it's foolish or impossible nowadays. So there are many who have no interest in Nibbana because they feel it's old-fashioned or beyond what modern, or something that modern man should not be interested in. This understanding is very dangerous. It seems that the same thing happens in Christianity, where there are many people who think that the kingdom of God
is old-fashioned, out of date, foolish, even stupid. These misunderstandings ought to be eliminated and gotten rid of, so that we can be interested in the true Nibbana. เอาล่ะเป็นอันว่าเราจะดึงกลับมาเดี๋ยวนี้เราจะมาช่วยกันดึงกลับมาเดี๋ยวนี้นิพพานก็ดีแผ่นดินพระเจ้าก็ดีเราจะดึงกลับมาเดี๋ยวนี้มันมาอยู่ในจิตใจของเราขอให้ท่านสนใจฟังศึกษาให้ดี And so we're going to pull these back into the present, into our own hearts. We're going to pull Nibbana and pull the kingdom of God into our hearts right now, in the present, in order to understand, realize, and have these highest things, Nibbana and the kingdom of God. ทางที่เราจะเข้าใจรู้จักนิพพานนี่ก็มีได้หลายทางในทางแรกที่สุดเราจะศึกษาโดยทางพยัญชนะคือตัวหนังสือหรือคำว่านิพพานนั่นเอง โดยพยัญชนะโดยตัวหนังสือคำว่านิพพานนี่แปลว่าดับลงแห่งไฟหรือของร้อนถ้าเป็นเรื่องวัตถุก็ดับลงแห่งไฟถ้าเป็นเรื่องจิตใจหรือนามธรรมก็ดับลงแห่งของร้อนในใจคือกิเลสอยากจะใช้คำว่า quenching มัน quench ของไฟก็เรียกว่านิพพานภาษาธรรมดาถ้า quench ของกิเลสความร้อนในจิตใจก็เรียกว่านิพพานภาษาบาลีเป็นอย่างนี้ท่านอาจจะประหลาดใจว่าคำว่านิพพานนี่เป็นภาษาธรรมดาเด็กๆก็พูดในบ้านในเรือนเด็กๆก็พูดเมื่อใดของร้อนเย็นลงก็เรียกว่าสิ่งนั้นนิพพานนี่ก็ให้รู้ในที่นี้ว่านิพพานแปลว่าดับลงหรือเย็นลงแห่งของร้อน There are many directions from which we can approach this thing Nibbana. First we'll look at the word in its literal sense. We'll look at the letter of Nibbana. When we take Nibbana literally, it has the meaning, the quenching of fires, or the quenching of hot things. Anytime something hot is quenched, is cooled, that is the meaning of Nibbana. So, in the physical way, if a physical fire is quenched, is cooled, we call that Nibbana. Or if the mental fires, the defilements of greed, anger, and delusion are cooled, are quenched, we call that Nibbana. But in both sense, whether it's physical or mental, we can use the same word. We prefer this word quench. And so please listen to it carefully. The quenching of heat, of fire, is the meaning, the literal meaning of the word Nibbana. It might surprise you to know that this, in the Pali language, is a very common, ordinary word. It was originally just a word that children and adults and everyone would use. Anytime something hot cooled off or was quenched, that was the word Nibbana could be used, whether it was a physical thing or a mental thing. This is the literal sense of Nibbana. เด็กๆอาจจะร้องบอกมาจากในครัวว่าเดี๋ยวนี้ไฟนิพพานแล้วคือดับแล้วหรือเด็กๆอาจจะร้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ข้าวต้มซุปเย็นแล้วมากินได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นเป็นคำธรรมดาสามัญที่ใช้อยู่ตามบ้านเรือนแม้แต่เด็กๆก็พูดเป็นแต่คำนี้ในความหมายทางวัตถุนี่ขอให้เข้าใจว่าส่วนหนึ่ง So a child might yell out from the kitchen that the fire Nibbana'd, mean the fire cooled down
or went out. Or the child might call out that the soup has Nibbana, meaning the soup has cooled down enough that we can eat it. The meaning of the word Nibbana has these very common, ordinary, everyday meanings that even a child would know and use. And so we can use it even for material, physical things. So to understand it, we should understand it in this material aspect as well. หรือว่าเมื่อช่างทองเขาเอาน้ำรดทองที่หลอมละลายอยู่ให้เย็นลงก็ใช้คำพูดคำนี้เหมือนกันว่าทำให้มันนิพพานทาง melting coal ให้นิพพานนี่คือคำว่านิพพานใช้อย่างนี้ Or a goldsmith working with gold in his furnace, then when he took the molten gold and poured it out and then cooled it with air or with water, that gold, that hot molten gold, would also nibbana. It would cool down. So we can use the word in this sense as well. หรือว่าสัตว์ป่าจับมาจากป่าใหม่ๆมันมีความดุร้ายไม่รู้จักอะไรต่ออะไรนะดุร้ายนะมันมากทีนี้พอเอาสัตว์ป่านี่มาฝึกจนเป็นสัตว์บ้านไม่มีอันตรายอะไรแล้วก็เรียกว่าทำให้มันนิพพานด้วยเหมือนกันให้หมดจากความร้อนหรืออันตรายที่มันมีมาแต่ป่าให้มันหมดไปก็ใช้คำนี้ด้วยเหมือนกัน Or wild animals that have been recently captured from the forest, animals that still are quite fierce and dangerous. When these animals are tamed or are trained until they become tame, when all that fierceness and danger has been cooled down, then we can say that these animals have been made Nibbana. When the fire of wildness and danger has been Nibbana, we can use the word in this sense also. เป็นอันว่าโดยพยัญชนะโดยตัวหนังสือนะคำนี้แปลว่าเย็นquenching down นี่โดยตัวหนังสือทีนี้ก็โดยความหมายมันก็มาใช้เย็นแก่จิตใจเย็นในทางจิตใจเช่นว่าชีวิตนี้เย็นครอบครัวนี้มีความเป็นอยู่อย่างเยือกเย็นไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวายเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ต้องการเมื่อผู้ใดมีนิพพานด้วยความเย็นอยู่ข้างในก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นนิพพุตะก็แปลว่าผู้เย็นบุคคลผู้เย็นแล้วเนี่ยโดยความหมายก็หมายความว่ามันปราศจากความร้อนมันปราศจากปัญหามันปราศจากความยุ่งยากโดยประการทั้งปวงนั่นเรียกว่านิพพานโดยความหมาย So, in the literal sense, these various meanings we've discussed so far all come down to a cooling down, a quenching of fire or of heat. And we've used it so far in a physical, material sense. The meaning, the sense, the deeper sense of the word Nibbana, we can use it about the mind and about life. And so when one's life is cool, when one's family situation is cool, we can also use this word Nibbana. When our life is free of problems and hassles and disturbances and annoyances, then we can say that life is Nibbana. And so in this deeper sense,
the meaning of Nibbana is cool or coolness. เราพูดไว้เป็นการล่วงหน้าเลยก็ได้ว่าเมื่อใดมันไม่มี conception หรือ emotion ของ sense หรือ selfishness ไม่มีความรู้สึกว่า sense หรือว่า selfishness ในใจเมื่อนั้นเย็นพอความรู้สึกว่า sense หรือ selfishness เข้ามาเมื่อนั้นมันร้อนเนี่ยหลักจะมีอย่างนี้แล้วจะศึกษากันต่อไป When someone's life, when the mind is cool, as we have just described, this is called Nibbana, one who is cool, or the cool one. Let us tell you ahead of time also that whenever the mind is free of any conception or emotion of I and mine, of self and of selfishness, then that mind is cool. But whenever there arises in the mind a thought or an emotion or idea or sense of I, of mine, of self, of selfishness, then that mind becomes hot. So when the mind is free of this heat, it is cool. It is Nibbana. มันมีความยุ่งยากลำบากในการพูดจาหรือคำที่ใช้ว่าไอ้คูลที่มันยังเป็นคู่กับเย็นแล้วก็เป็นคู่กับร้อนน่ะนี่มันยังไม่ใช่คูลถ้าว่าคูลแท้ๆมันไม่มาเป็นคู่กับร้อนถ้าคูลที่ยังคู่กับร้อนอยู่ยังไม่แท้มันต้องคูลของความที่หมดเส้นไม่มีเส้นฟิชนั่นจึงจะเป็นคูลที่ไม่คู่กับร้อนแล้วมันยังไม่ต้องไม่โคลนเดี๋ยวมันจะเป็นหวัดตายแต่มันเป็นคูลที่ไม่คู่กับร้อนจึงจะเป็นเย็นของนิพพาน And once again, the limitations of language make difficulties for us. So when we say cool, many people think that this is the opposite of hot. Real Nibbana that we're speaking of is not the opposite, is not the partner or the mate of hotness or heat. The cool of Nibbana that we're talking about has nothing to do with temperature. It isn't the opposite or the complement, the correlate of hotness or heat. And cool also, in this meaning, doesn't have anything to do with cold. If you were cold, really cold, well then you'd catch pneumonia and die. And that's not what we're talking about. The coolness of Nibbana is not the opposite. It's not caught up in any of the meanings of hot and cold and temperature. It's a different kind of cool. A coolness when the mind is void of I and mine and selfishness. บางทีจะต้องนึกถึงคำว่า why นี่ไม่เป็น positive ไม่เป็น negative เป็น why เนี่ยคือคู่ที่แท้จริงที่ไม่คู่กับความร้อนเราจะต้องพูดกันถึงสภาพที่อยู่เหนือ positiveness และเหนือnegativeness กันอีกที So then we come back to the word void. Void that is void of positive and negative, of hot and cold, of all dualisms. Void that is above all of that duality. This is the real meaning of coolness. The real coolness is void. It has nothing to do with hot and cold or with positive and negative. ที่มีระบุไว้ชัดในบาลีสิ้นหรือดับนะไฟ
แห่งราคะดับไฟแห่งโทสะดับไฟแห่งโมหะหมดแล้วทั้ง3ไฟนี่คือเย็นในความหมายของนิพพาน In the Pali texts, it's recorded very clearly that the quenching of the fire of Raka, lust, the quenching of the fire of Tosa, anger, and the quenching of the fire of Moha, delusion, this is Nibbana. ขอให้เข้าใจคำว่าคูลหรือเย็นเนี่ยไว้ให้ดีๆทีนี้มาตั้งต้นกันใหม่เพื่อจะสังเกตค้นหาพบความหมายของคำว่าเย็นหรือเคว้นชเนี่ยสำคัญอย่างไรจนกระทั่งมองเห็นว่าไอ้ quenching of the thirst of craving quenching of craving ก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องมีในชีวิตประจำวันไม่อย่างนั้นเราจะต้องตายถ้าเราไม่ตายเราจะต้องเป็นบ้าดูให้ดีว่ามันมี quench ในความหมายของนิพพานะเนี่ยอยู่ตลอดเวลาตลอดวันในความต้องการก็ดีความหวังความสงสัยความกลัวความอะไรก็ดีซึ่งเป็นเหมือนกับไฟเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปแม้แต่ความหิวก็เป็นไฟถ้ามันหิวเรื่อยหรือไม่ยอมหยุดยอมดับเลยเราก็เป็นบ้าหรือมิฉะนั้นก็ต้องตายนั่นจงดูเห็น quenching of heat เหล่านี้ซึ่งมีอยู่อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาเราจึงไม่ตายขอให้มองเห็นที่นี่แม้ว่าจะเป็น quenching น้อยๆเป็นนิพพานน้อยๆก็มีความหมายเดียวกัน So understand coolness in terms of the quenching of those fires of lust, anger, and delusion. Now, let's start over and take a good look at the importance of this thing we're calling coolness or quenching. If we look at our own lives, we'll see that without the quenching and cooling of thirst, of craving, then we would either go crazy or we would die. All the desires and craving and thirst and hunger and fears and worries, all these fires that are coming up all the time each day. If there wasn't any quenching and cooling of these fires, if all these fires were burning in the mind constantly, non-stop, then the mind couldn't take it and we would go crazy, or if we didn't go crazy, we would just plain die. This is pointing to the very basic necessity of Nibbana, of quenching in this meaning, that the calming of all that desire and craving and thirst, that cooling, that quenching is necessary if we're going to avoid going insane, if we're going to avoid committing suicide. So in just this very fundamental way, can you see the importance right here, today, right now, in your own lives of Nibbana? เช่นความหิวถ้าความหิวไม่ได้ระงับไม่เคว้นแล้วมันจะเป็นยังไงมันก็คือตายหรือถ้าโกรธคุณโกรธใครอยู่โกรธอยู่ยังไม่หยุดโกรธความโกรธไม่มีเคว้นลงได้คุณก็ต้องตายหรือคุณรักคู่รักของคุณรักจนไม่มีเคว้นแห่งความรักคุณก็ต้องตายนี่เพราะไอ้ที่มันเคว้นอยู่เป็นประจำตามสมควรแก่เวลานั่นแหละคือความเย็นในความหมายของคำว่านิพพาน
แล้วมีความสำคัญที่มันหล่อเลี้ยงมันเซอร์ไว้มันเชอริชชีวิตนี้ไว้อย่าให้มันตาย ดูประโยชน์ของพระนิพพานที่หล่อเลี้ยงชีวิตอยู่เป็นปกติทั้งวันทั้งคืนตลอดเดือนตลอดปีหรือตลอดชีวิตชีวิตอยู่ได้เพราะนิพพาน So even if this quenching is just a little bit here and a little bit there, only very temporary, or little nippanas, little temporary quenchings, even so it is still absolutely necessary for the survival of life. So if you can reflect in this way, you'll see that for all of us, the quenching of these fires is absolutely necessary. If, for example, if hunger went on endlessly, continuously, without letting up, without ever stopping, then we would die. If anger was a constant phenomena, continuous in our life, then we would die. Or even if love for our lover, if this love just went on and on and on without ever being quenched, then we would die. For all of us, the continuation, the survival of our life depends on quenching, on nibbana. If all these fires went on and on and on, we couldn't take it. So it's nibbana that sustains life. This quenching, this cooling, nourishes, sustains life. Without it, life could not continue. If you can see this, you will see how important nibbana is, even to those who have no interest in spiritual things. They still need it in order to survive. ทีนี้เรามาดูให้เห็นว่ามันมีอยู่สองชนิดมีอยู่สองquench ที่มันดับเย็นของมันเองก็มีquench โดยที่เราจัดการให้มันดับก็มี เพราะว่าไอ้ความคิดนึกรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาเองแล้วมันก็ดับไปเองได้เราไปนอนหลับมันก็ดับไปเองได้มันไม่ได้อยู่ตลอดไปมันไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงที่ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ดับของมันเองได้ ความรู้สึกเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นมาเองแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปแล้วความกลัวความสงสัยความอะไรที่มันเกิดขึ้นรบกวนจิตใจเดี๋ยวมันก็ดับไปของมันเองก็ได้นี่มันเดียวมันquenchของมันเองแต่ถ้าว่ามันไม่quenchของมันเองเราทนไม่ได้เราก็ต้องจัดการด้วยวิชาปัญญาโดยธรรมะนี่โดยเฉพาะเนี่ยเพื่อจะquenchมันออกไปนั่นขอให้รู้จักไว้ทั้งสองquench. There are two types of quenching. The first is the quenching that happens by itself, and the second is the quenching that we have arranged, that has occurred through our practice of Dhamma. All the things that happen within our lives will quench eventually by themselves. All the harmful or evil or hot things that occur in the mind, these will naturally quench by themselves. Nothing is permanent. So all these things will eventually come to a quenching, a cooling of their own. But sometimes if that doesn't happen soon enough, or if we have enough wisdom, we can be aware of the possibility to quench these things through our practice of Dhamma. Please note the difference between the two kinds of quenching. ท่านขอให้เราตั้งใจคอยสังเกตให้ละเอียดที่สุดถ้ามันมีquenchของอะไรที่ไหนเมื่อไรก็ตามเราจะรู้จักมันให้ได้ เช่นว่าเราเห็นไฟดับแล้วก็รู้ถึงความหมายของความดับหรือเย็นรู้จักความเย็นเมื่อเราเห็นไฟดับ หรือว่าเมื่อเราอาบน้ำความร้อนก็ออกไปความเย็นก็ปรากฏขึ้นเราจงพยายามเข้าใจความหมายของquenchของความร้อนที่ออกไปรู้จักหรือ experience เลยไอ้ความเย็นที่เราได้รับเมื่อเราอาบน้ำ
หรือแม้ที่สุดแต่ว่าเมื่อเราเหงื่อออกไปความเย็นก็ปรากฏเพราะว่าเหงื่อมันออกไปน้ำมันพาความร้อนออกไปเมื่อเหงื่อออกแล้วก็มีโอกาสที่จะศึกษาไอ้ความดับแห่งความร้อนหรือเคว้นชิ่งหรือนิพพานเมื่อฝนตกมันเย็นกันไปทั้งหมดก็มีความหมายความดับเมื่อลมพัดมาเย็นสบายในนั้นก็ศึกษาดูมันมีเคว้นชิ่งของความร้อนหรือว่าเมื่อเราหายเจ็บไข้เราเจ็บไข้เราสบายหายขึ้นมาเราก็รู้มันมีเคว้นชิ่งของไอ้ความเจ็บความไข้ที่บางเวลาเราก็ถอนหายใจยาวแล้วก็โล่งอกสบายมันก็มีเคว้นชิ่งอยู่ในการถอนหายใจยาวมันเต็มไปหมดเลยทุกอย่างมันจะมีอาการที่เรียกว่าดับลงแห่งความร้อนแต่เราไม่สนใจเราไม่ศึกษาต่อไปนี้ค่อยเราศึกษาสังเกตศึกษาเราจะเข้าใจก็จะเข้าใจเรื่อง quench of heat นี่มากขึ้นเนี่ยขอให้เรียนศึกษานิพพานจากทุกสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่และที่ปรากฏอยู่ในจิตใจของเรา We can study the meaning of Nibbana right here, now, today, in our own lives. We can just take the ordinary experiences of our lives and use these as a way to explore what Nibbana is. For example, when a fire goes out, just a very simple experience of seeing a fire, a candle, a match go out. In that we can see the meaning of Nibbana in a very simple way. Or when we take a bath. When we take a bath, the water cools down the heat of the body. And this is an experience of quenching. Or when we sweat, when we perspire, the sweat coming out of our pores cools the body, cools that heat down. This is an experience of Nibbana. We can use these very basic human experiences to learn, to get to know the meaning of Nibbana. We can directly experience it in this way for ourselves. There are all kinds of these examples. When it rains, we can experience the cooling that occurs all over from the rain. Or when there is an illness, a pain or fever or something, when this goes away, we can experience that quenching. All kinds of different experiences that will occur in our daily life can help us to discover the meaning of quenching, of Nibbana. But nobody takes the time to look. Nobody is interested in this thing called Nibbana. And so they don't even look for it and are completely unaware of it, although it's happening constantly in our own lives. So take the time to pay attention to these very simple experiences of Nibbana that are occurring in all the things around us and in everything that arises within our minds. We can use all of these in order to discover the meaning of quenching. ทีนี้ขอพูดสรุปความว่าทุกอย่างมันดับหรือมันนิพพานหรือมันเคว้นอยู่เสมอไม่มีอะไรที่ว่าเกิดแล้วไม่ดับอย่างพระบาลีก็มีว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นจะมีความดับเป็นธรรมดาไม่ยกเว้นสิ่งใดไม่ยกเว้นสักสิ่งเดียวมีความเกิดแล้วก็จะต้องดับลงเป็นธรรมดาคือทุกสิ่งเมื่อมันดับลงเราดูที่นั่นมีความหมายแห่งนิพพานถ้ามันดับลง ถ้าผู้ใดเห็นธรรมะนี้เห็นความจริงข้อนี้ว่าสิ่งใดมีเกิดขึ้นแล้วจะดับลงเรียกว่าผู้นั้นเริ่มเห็นธรรมเริ่มเห็นธรรมในพุทธศาสนาในความจริงของพุทธศาสนาที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานดวงตาเห็นธรรมมันได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อบุคคลนั้นได้เห็นว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็จะต้องดับลงนั่นทีนี้อะไรที่จะไม่เกิดที่เกิดแล้วไม่ดับมันทั้งนั้นเลยนี่
ทุกสิ่งมันเกิดแล้วมันก็ดับที่เป็นวัตถุภายนอกเกิดแล้วก็ดับที่เป็นภายในความคิดจิตใจเกิดแล้วก็ดับไม่มีอะไรที่เกิดแล้วไม่ดับ เราจึงสามารถจะเห็นไอ้กิริยาอาการที่ดับหรือ quench ของมันได้ทุกแห่งทุกเวลาทุกสถานที่ข้างนอกข้างในขอเห็นความจริงข้อนี้ ก็เป็นจุดตั้งต้นแห่งการเห็นธรรมะ In brief, we can see Nibbana or quenching in everything. All things that arise, all things that are caused, that occur, all things that are born will eventually quench, will eventually Nibbana. For this reason, we can study this quenching in everything. All the various things that arise eventually will quench. In Pali, the words are Yankinchi, Samutaya Dhammang, Samutaya Dhammang, Sappantang, Sappantang, Nirotha Dhammang, Nirotha Dhammang, which means all the things that arise through causes will quench, and to see this is to see Dhamma. When we start to see this quenching, the cooling of all conditioned things like this and all the things that happen within our lives, when we see this quenching that occurs within all these things, then we begin to see Dhamma. The eye of Dhamma, the spiritual eye, begins to open as we see all this quenching happening everywhere. And when the eye of Dhamma, the spiritual eye, begins to open, then we begin to understand the Dhamma. And so in everything that you could possibly see or know or experience is an opportunity to begin to see this truth of quenching, to see this fact of Nibbana. And if we begin to see this, then the spiritual eye begins to open. And as that understanding of Dhamma grows, it is through this that the spiritual path develops and reaches fruition. เป็นนั้นว่าเมื่อใด ท่านเห็นสิ่งใดดับลงเมื่อนั้นจงเห็นความหมายแห่งนิพพานเมื่อใดเห็นสิ่งใดดับลงจงเห็นความหมายแห่งนิพพานในสิ่งนั้นที่นั่นแหละเมื่อนั้นเมื่อเห็นสิ่งใดดับลงจงเห็นความหมายแห่งนิพพานในทุกทีไปท่านจะเข้าใจความหมายของนิพพานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจากนิพพานน้อยๆนิพพานที่ ยังไม่มีประโยชน์อะไรนักแล้วกลายเป็นนิพพานที่แท้จริงมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็จะได้รับประโยชน์เต็มที่ขอให้ปฏิบัติมันโดยหลักว่าเห็นความดับของสิ่งอะไรแล้วก็จงเห็นความหมายของนิพพานในสิ่งนั้น Whenever you see the quenching of something, then you ought to see Nibbana in that thing. Whenever you see something quench, you ought to see Nibbana. Whatever it is, no matter where, in anything where you see quenching, you should see Nibbana. If we can study Nibbana in all the things that are happening everywhere, anywhere, all the time, then we will start to understand the true meaning of Nibbana. We can begin with the little things, the little quenchings that really don't have that much meaning or significance. But then we can explore more and more deeply so that the understanding of Nibbana becomes more and more deep, more profound, and gets closer and closer to the true Nibbana. That is the most significant thing in human life. So using all the different possibilities, all the different occurrences of quenching within our lives, we can study the meaning, the significance of Nibbana. นิพพานในความหมายน้อยๆนิพพานน้อยๆนิพพานเล็กๆก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่ขออย่าได้ละเลยเสียจะได้เกิดความแน่ใจว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เราจะ
บรรลุถึงนิพพานโดยสมบูรณ์นี่ขออย่าได้ประมาทเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ว่ามันเป็นจุดตั้งต้นที่มันจะไปถึงเรื่องที่ใหญ่ที่สุดรู้จักนิพพานน้อยๆที่มีอยู่ทุกวันทุกเป็นประจำทั่วตลอดเวลาในชีวิตประจำวันนี่รู้จักให้มากขึ้นรู้จักให้มากขึ้นรู้จักให้มากขึ้นมันก็จะนำไปสู่ความต้องการที่จะบรรลุนิพพานสมบูรณ์ So take the opportunity of all these little Nibbanas that occur every day. Study them more and more until the understanding and experience deepens, until the point where we have a sincere desire and need for the highest, the most complete, the perfect Nibbana. Please don't be careless about these little quenchings that occur each and every day. Just because they're small doesn't mean they should be overlooked. These are the starting point of our understanding. So we should be very careful to observe these little Nibbanas, the momentary quenchings that are occurring all the time. And then to study these so that our understanding grows and becomes more correct, more profound, until we develop a very earnest and sincere desire for perfect Nibbana. So use these small opportunities that nature is giving you now in order to develop towards the more perfect Nibbana. ทีนี้อีกทางหนึ่งพร้อมกันนั่นอีกทางหนึ่งคือเราจะทำความรู้สึกที่ว่าชีวิตนี้ถูกหล่อเลี้ยงอยู่ด้วยนิพพานชีวิตนี้อยู่ได้โดยการหล่อเลี้ยงของนิพพาน อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วขอเห็นความจริงอันนี้มากขึ้น แล้วเราก็จะรักนิพพานมากขึ้นเราจะต้องการนิพพานมากขึ้นแล้วมันก็จะง่ายในการที่จะทำให้นิพพานมากขึ้นซึ่งมีวิธีโดยเฉพาะในชั้นนี้ขอให้เรารักเราต้องการที่จะมีนิพพานให้สมบูรณ์กันเสียก่อน So if we observe in the way we have been describing and come to see that it's these little Nibbanas, these little quenchings that sustain life, that nourish life, that cool life, that allow us to continue in life. If we start to see this, then we will genuinely appreciate Nibbana, and we will start to actually love Nibbana, this thing that allows us to live. And then our desire, our need, our want for Nibbana will grow and grow until it becomes very sincere and earnest. So use these little opportunities to allow our love and need for Nibbana to grow, and so that we will then apply ourselves fully to the higher methods which will allow the realization of perfect Nibbana. เดี๋ยวนี้ เราก็รู้จักนิพพานโดยหลักพื้นฐานทั่วๆไปนิพพานน้อยๆมีอยู่โดยหลักพื้นฐานทั่วๆไปจนพอใจนิพพานและอยากจะทำความเจริญขยายเรื่องของนิพพานเราก็มาศึกษาเรื่องนิพพานที่สมบูรณ์กันต่อไป So now we have studied the little Nibbanas sufficiently, understood this basic level of Nibbana well enough that we can begin to develop this understanding, to expand it, to broaden it, in order to come to a realization of the Nibbana which is complete, which is full, which is perfect. So please take this beginning level of study now and expand it towards a deeper realization. Please study this matter very, very carefully. สิ่งแรกที่สุด ที่ท่านจะต้องรู้จักหรือสนใจจนรู้จักนั่นสิ่งนั้นคือความทุกข์
ถ้าไม่รู้จักความทุกข์ก็ไม่มีทางที่จะรู้จักนิพพานไม่เข้าใจหรือรู้จักความทุกข์แล้วไม่มีทางที่จะรู้จักนิพพานนั่นขอสนใจสิ่งที่เรียกความทุกข์เป็นสิ่งแรก The first thing we need to understand is what we call dukkha or tukka, suffering, mental suffering. If we don't understand this thing called tukka, then it's hopeless. It's impossible that we would ever understand Nibbana. So let's begin by understanding what is meant by tukka, suffering, so that we can also understand Nibbana. ก็อย่างที่พูดมาแล้วว่านิพพานน่ะมันคือ quenching ของความทุกข์ถ้าไม่รู้จักความทุกข์ไม่เห็นความทุกข์ไม่มีความทุกข์แล้วมันจะ quenching อะไรได้นั่นเราจึงต้องรู้จักความทุกข์นี่เสียก่อนแล้วจึงหาวิธีที่จะ quench มันลงไปซึ่งจะต้องมีการศึกษาที่สมบูรณ์เดี๋ยวนี้มารู้จักความทุกข์กันเสียก่อนที่มันมีอยู่จริงในชีวิตประจำวัน As we said earlier, Nibbana is the quenching of dukkha. But if we don't know dukkha, then how are we going to know that quenching? Or if we don't know what dukkha is, well then there's no meaning. There isn't any real quenching for us if we don't understand what dukkha is. So then, let's look into the matter of dukkha. Let's examine the dukkha that is occurring, the suffering that's happening in our own lives today and every day, in our normal daily lives, in order to understand dukkha sufficiently that we can also understand the quenching, the nibbana of that dukkha. มันมีความทุกข์ตัวเล็กๆเล็กๆมากๆที่เราจะต้องรู้จักกันเสียก่อนซึ่งมันก็มีอยู่ตลอดเวลาแต่เราก็ไม่สนใจกับมัน ซึ่งตามหลักนี่เราเรียกมันว่านิวรณ์นิวรณะที่มันมักจะไปหลงกับคำว่านิรวานะนิวรณะนิวรณ์ ที่มันมีอยู่ทุกวันนี่จะเป็นบทเรียนที่ดีข้อที่หนึ่งก็คือว่าไอ้ความรู้สึกที่มันไหลไปในทางกามารมณ์ทางเซ็กส์รบกวนหรือเปล่ายุ่งยากลำบากหรือเปล่าแล้วก็มีอยู่เสมอหรือเปล่าจิตจะเย็นไม่ได้จนกว่ามันจะเคว้นออกไปได้ความรู้สึกทางกามารมณ์นี่เป็นนิวรณ์ตัวที่หนึ่งก่อนสิครับ So we can, in every day, there are all kinds of little dukkhas, little experiences of dukkha happening over and over and over again, all the time. These little experiences of dukkha are happening over and over again. And so there are a lot of these little things that are dukkha, that are suffering. And so we can get to know these. In Pali we call these, in Thai, the niwan, in Pali the nivarana, which is that word that tends to get confused with nirvana. Nirvana and nivarana are quite different. The niwan we often translate as the hindrances. You'll start to understand what we mean as we describe them. They're these little things which disturb and annoy the mind, which pester the mind throughout the day. The first of these is the feeling that kind of flows in a sexual way. It's sexual feelings or feelings of sexuality. And these are, if you pay attention to these, you'll see how they excite and disturb and annoy the mind all the time. And when the mind is being pestered by these sexual feelings, how cool is the mind? Can the mind be cool at all? For the mind to be cool, these sexual feelings have to be quenched. And so this is the first example, the first of the nivarana. ข้อที่สองก็คือความไม่ชอบ
ไม่ชอบสิ่งนั้นไม่ชอบสิ่งนี้ไม่ชอบคนนั้นไม่ชอบคนนั้นไม่ชอบรู้สึกความนี้จนกระทั่งว่าไม่รู้ว่าไม่ชอบอะไร ความโง่มีมากจนถึงกับไม่รู้ว่าไม่ชอบอะไรแต่ก็ไม่ชอบและไม่พอใจและอึดอัดขัดใจอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นนิวรณ์รบกวนถ้ามันออกไปได้มันก็สบายเลยเย็นมันอย่าให้ไอ้ความรู้สึกว่าไม่ชอบไม่พอใจนี่รบกวนนิวรณ์ตัวที่สอง The second one is dislike, aversion, ill will. It's when we don't like anything. We don't like this, we don't like that, we don't like this person, we don't like that person. This feeling becomes so stupid that we don't like anything. We don't really know what it is we don't like. There's just this feeling of dislike, of aversion. When the mind is being pestered like this, annoyed by this feeling, it's not at all comfortable or peaceful. But when this feeling of dislike is quenched, then the mind is very much at ease. It's cool. This is the second of the nivarana, the feeling of dislike, of aversion. ตัวที่สาม คือจิตอ่อนเพลียถอยกำลังมืดมนไม่มีกำลังใช้ทำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ได้เรียกว่ามันเป็นฝ่ายลดลงหรือยุบลงแห่งกำลังคือจิตยุบลงหมดกำลังแม้แต่ว่าง่วงเงียง่วงนอนไม่สดชื่นไม่แจ่มใสใช้คิดนึกอะไรไม่ได้อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นนิวรณ์ซึ่งมันรบกวนเราอยู่เราไม่มีกำลังจิตเข้มแข็งสดชื่นพอใจที่จะทำงานมันมีความอ่อนเพลียในการที่จะปฏิบัติหน้าที่หรือมันอ่อนเพลียอยู่เฉยๆหาความสุขไม่ได้ก็เรียกว่าเป็นนิวรณ์นี่ต้องรู้จักมันว่ามันมีอยู่จริงแล้วมันมีอยู่ในฐานะเป็นข้าศึกจะทำให้เราเป็นทุกข์เสียหายไม่ได้รับประโยชน์เป็นตัวที่สาม The third of these is when the mind is weak, dull, when the energy level of the mind has dropped, when the mind is very low in energy. It's not very bright, it's kind of dull, dim, weak. When the mind is lacking in energy like this, then it really isn't able to do any work. It's lacking the freshness, the brightness that we need to do anything. And so the mind like this is very lazy, very, very dull. It's very dim. This includes also when the mind is drowsy and sleepy. All these feelings in the mind which are tied in with a weak level of energy. When the mind is lacking in the strength, the brightness, the freshness, the sharpness that it needs to function properly, to do the various duties of life. This all makes up this third nivarana, when the mind is dull, weak, dim, drowsy, and so forth. You need to get to know this thing as it really exists. It's not good enough just to write it down in your notebook or to think about it, but to examine this as it arises in your own mind all the time, even maybe right now. Get to know it as it really exists, and then you will be able to start to see how it quenches as well. ที่ตัวที่สี่ก็คือตรงกันข้ามมันฟุ้งขึ้นมามันควบคุมไว้ไม่ได้มันไม่มีความหยุดพักไม่พักผ่อนเรียกว่ามันฟุ้งซ่านมันสกัดกระจัดกระจายฟุ้งซ่านทำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ทำงานอะไรด้วยจิตใจไม่ได้นี่เราก็ประสบปัญหาเพราะจิตมันฟุ้งมันไม่ยอมหยุดไม่ยอมทำไม่ยอมอยู่ในอำนาจ
นี่ก็เป็นตัวที่สี่เคยประสบกันมาแล้วก็ให้สังเกตดูให้ดีๆ The fourth one is the opposite of the third. It's when the energy in the mind is causing the mind to scatter, to disperse, to reek out. It's a bubbling, bouncy, scattered, distracted mind that's bouncing all over the place, running all over the place. When the mind is dispersed and distracted like this, it's unable to think, it's unable to work. It can't do anything properly because its energy is going off in all directions. This is something that, of course, is occurring to all of you constantly. And so it's time you got to know it and really study what it is like. So the fourth of these is this dispersion, this distracting, this scattering of the mind and its energy. ที่อันที่ห้าคือความไม่แน่ใจความไม่แน่ใจ มันเป็นความลังเลไม่แน่ก็มีเป็นความสงสัยอยู่ก็มีไม่แน่ใจว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี่ถูกต้องทั้งที่กำลังทำอยู่ก็ยังไม่มีความแน่ใจว่าถูกต้องเพราะยังมีความสงสัยอยู่ว่ามันจะไม่ถูกต้องยังไม่มีความพอใจนี่เดี๋ยวนี้เราไม่แน่ใจในชีวิตเนี่ยว่ามันจะเป็นไปอย่างถูกต้องหรือไม่มันจะปลอดภัยหรือไม่ จิตของเราก็มีความกลัวมีความสงสัยมีรบกวนอยู่เสมอไปรู้จักตัวจริงมันดีกว่าที่เป็นคำพูด The fifth Nibbana or hindrance is uncertainty. Uncertainty or doubt or suspicion. It's when we're uncertain about what is happening or what is right, when we're uncertain about whether what we're doing is correct, where we sit there and think, is this right? Am I doing the right thing? Or is my life correct? We have all kinds of doubts like this. Is what I'm doing right? And when we are thinking like this, then we are never contented. There is no contentment. And these doubts and suspicions and uncertainty arises about our life. Is our way of life, is our life really safe? Is it really healthy? Is it really correct? We're being disturbed by these doubts and uncertainties all the time. And so our life is never really at peace. It's happening in your own minds, whether you've taken the time to look or not. It's happening. And so it's much better to observe it in the reality of the thing and not just the sound or the letters of the word. ทีนี้ก็ลองคำนวณดูว่าถ้านิวรณ์ทั้งห้านี่เคว้นไปหมดเราจะเป็นอย่างไร ถ้ามันเคว้นไปหมดเมื่อนั้นน่ะนิพพานจะเข้ามาแทนที่นิพพานจะปรากฏตามมากตามน้อยแม้จะไม่สมบูรณ์ในความเย็นในความหมายของนิพพานก็จะปรากฏเมื่อสิ่งรบกวนเหล่านี้ออกไปหมดเคว้นไปหมด So now let's take a look and see what it would be like if all of these things were quenched, if all five of these hindrances were quenched. What would that be like? If all five were completely quenched, so in one moment there were none of them at all, then Nibbana would appear, would manifest automatically, spontaneously by itself. When all five of these hindrances are quenched, then there is nothing but Nibbana. The mind is cool, is quenched. เราจะปล่อยให้มันเคว้นไปเองนั้นคงจะไม่ไหวแต่ถ้าไม่มีความรู้ไม่มีปัญญาก็ต้องทนจนกว่ามันจะเคว้นไปเองแต่เดี๋ยวนี้เรามีวิธีที่จะเคว้นมันคือทำ meditation สมาธิอานาปานสติภาวนาเป็นต้นเนี่ยมันจะขับไล่หรือเคว้นมันออกไปหมดได้นี่เราก็สามารถได้พบความหมายของนิพพานได้ชิมรสของพระนิพพานน้อยๆอัตราน้อยๆซึ่งเป็นนิพพานที่ถูกต้องที่แท้จริงด้วยเหมือนกัน
Now, if we want, we can just let these things quench by themselves, but that may take a while, and we may not be able to put up with all the hassle and discomfort while we're waiting. It's really not enough to just wait for them to quench by themselves, and so we need to do something about them. We need to quench them through our own practice. There are various methods for doing so, and this is why we practice mental cultivation. This is why we train and develop the mind, or one of the reasons, in order to quench these little fires or hindrances. Through the correct practice of concentration or tranquility meditations, through the correct practice of things like anapanasati, mindfulness of breathing, through using these mental development techniques and methods, it is possible to quench these nivarana, these hindrances. And then when that happens, there is an experience, a little temporary experience or taste of Nibbana. These little Nibbanas are the result of correctly practicing mental development. And within them is the correct meaning, the real meaning of Nibbana, even though it's just little Nibbanas, not the perfect and complete Nibbana, but still it has the same meaning. แล้วมันยังมีแปลกที่ว่านิวรณ์นี่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เกิดได้เพราะมันเกิดออกมาจากภายในบางทีเรานอนอยู่บนเตียงจะหลับอยู่แล้วมันก็ยังเกิดได้ไม่ต้องมีอะไรมาพบมาทางตาทางหูจะไม่ต้องมีอะไรเข้ามารบกวนมันก็เกิดได้จากภายในนี่เราจะค่อยๆอธิบายกันทีหลังว่ามันเกิดมาได้จากภายในเป็นอย่างไรจะคอยรู้ว่าปัญหามันมีอยู่ว่ามันเกิดเมื่อไรก็ได้มันเกิดเมื่อไรโดยไม่ต้องมีอะไรเข้ามาช่วยมันก็เกิดของมันได้ An interesting thing about these nivarana is that they can arise without any external concern encouraging them or stirring them up. It's not necessary for there to be some external object of these hindrances. You can observe this easily sometimes when you're in bed about to fall asleep, where these nivarana will just come up from inside us without any real objects being there to stimulate them. Excuse me. They can just come up from inside because their causes are internal. This is a very interesting thing about them. Exactly how that happens we'll discuss at another time. But you can see how these nivaranas, these hindrances, can happen without any external object. And when you understand this, you'll see how easy it is for them to occur and how that they're happening so often. นี่คือความทุกข์ตัวเล็กๆตัวนิดๆความทุกข์ตัวนิดๆที่มันก็มีอยู่แล้วเราก็ยังไม่รู้จักมันเป็นความทุกข์ที่มันไม่ต้องมีเหตุปัจจัยภายนอกเข้ามาช่วยมันก็เกิดของมันได้ทีนี้เรามาดูถึงความทุกข์ตัวใหญ่ๆที่มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเป็นกิเลสเรียกว่ากิเลสเต็มที่ไม่ใช่ตัวเล็กๆอย่างนิวรณ์ละมันเป็นโลภะหรือราคะคือมันจะเอาถ้าเป็นโทสะหรือโกฏะนี่มันจะทำลายออกไปมันเป็นโมหะที่มันจะหลงพอใจสงสัยเวียนอยู่กระทั่งกลัวอยู่นี่เป็นกิเลส3ตัวใหญ่ๆนี่เรียกว่ากิเลสไม่เรียกว่านิวรณ์แล้วมันต้องมีเหตุปัจจัยจากภายนอกเข้ามาขอให้พยายามสังเกตศึกษาจนให้รู้จักไอ้สิ่งทั้ง3นี้ให้ดีที่สุดเถิดถ้าท่านไม่รู้จักความทุกข์แล้วไม่มีทางที่จะรู้จักดับทุกข์หรือนิพพานนั้นพยายามรู้จักราคะโทสะโมหะอย่างที่ว่ามาแล้วซึ่งก็มีคำอธิบายในที่อื่นคราวอื่นมากมายแล้วให้รู้จักกิเลส3ตัวนี้พ
ว่าความรู้สึกที่จะเอาเข้ามากอดรัดยึดถือไว้เรียกว่าราคะโลภะความรู้สึกที่จะผลักออกไปหรือทำลายเสียเรียกว่าโทสะหรือโกฏะและความรู้สึกที่เกิดมาจากไม่รู้จะทำอย่างไรดียังสงสัยไม่ชัดเจนมันก็วิ่งอยู่รอบวิ่งอยู่รอบมัวเรียกว่าโมหะรู้จักเถิดถ้าไม่รู้จักแล้วไม่มีทางจะรู้จักนิพพานไม่รู้จักความทุกข์แล้วไม่มีทางที่จะรู้จักนิพพาน These nivaranas are just little things, little disturbances and annoyances of the mind which bring about little bits of dukkha. It's dukkha, it's suffering, but on a very low level. It's annoyance and that, because they're coming from within. It's not any big heavy-duty thing, because they're just arising from within, and there isn't necessarily an external object. So we also need to move on and examine the stronger, the heavier suffering that arises from the defilements. The defilements are much stronger, much more destructive, and bring about much more torment and suffering than the little nivaranas. The nivaranas are like half grown or half complete, but the kilesas, the defilements, are full blown. They're very powerful. So we need to study these as well, because they bring about much suffering in our lives. We've already talked about them before, so you should understand them already. We'll go into them just a little bit. The first is rakha or lopa. It's wanting, desiring to get into, hold and clutch and hug and all that. That's the first kind, wanting to pull in, grasp, to bring in. That's the first kind, greed and lust. The second is tosa, hatred, and kota, anger. This is the opposite. It's wanting, it's disliking, wanting to knock away, wanting to get rid of, wanting to destroy. And then the third is moha. It's where we don't know what's going on at all. We're confused, we're deluded, and it's like the mind running around in circles. So there's the pulling, gathering, sweeping in. There's the pushing and knocking away, and then the running around in blind, confused circles. These are the three kinds of kilesa. These are big, heavy things now that are happening. If we're going to understand Nibbana, we need to understand these aspects of dukkha. So take a look at these things as they occur. Get to really know them. If you don't understand these defilements, then you'll never understand Nibbana. So please pay attention to these defilements, and then you'll be able to get an idea, to imagine what Nibbana is. ขอให้รู้จักกิเลสทั้งสามนี่ราคะโทสะโมหะด้วยความรู้สึกรู้จักโดยความรู้สึก experience หรือว่า realization ลงไปทีเดียวแล้วท่านก็จะรู้จักว่ามันเป็นไฟนะร้อนสักเท่าไรมันร้อนสักเท่าไรถ้ามันquenchออกไปจะได้มันจะเย็นสักเท่าไรนี่มันต้องรู้จักกิเลสซึ่งเป็นความร้อนเป็นความทุกข์อย่างนี้ก่อนมันจึงจะรู้จักนิพพานในฐานะที่มันตรงกันข้ามจึงกล่าวว่าจำเป็นที่จะต้องรู้จักความทุกข์เสียก่อนจึงจะรู้จักนิพพานคือดับทุกข์ When we say to know and understand these three defilements, we mean to experience, to have a direct, personal, penetrating experience of these things. That means when they happen, really feel it, not just think about it or remember it a few minutes later, but really experience it. And when you have this direct and penetrating experience of these three defilements, you'll see that they're fires. Experience how hot, how burning these things are. And then when you experience that, then you'll see how when
those fires don't exist, when they have been quenched, then you'll see how cool, how peaceful, how right Nibbana is. If you don't understand these fires, these defilements, you'll never have any clue about Nibbana. Nibbana is the quenching of dukkha. So we have to have a very full, a very clear understanding, experience of these defilements. They're happening anyway. So why not just see what they're like and get it over with, so that you can understand what's better, the quenching of these things, the coolness of Nibbana. ที่นี่ ก็ยังมีปัญหาที่ลึกซึ่งต่อไปอีกซึ่งไม่ค่อยจะเอามาพูดกันไม่ค่อยจะเอามาพูดจาสั่งสอนกันให้เข้าใจคือหลังจากที่ว่าเรามีกิเลสแล้วมีกิเลสแล้วครั้งหนึ่ง มันก็เกิดความเคยชินแห่งกิเลสความเคยชินที่จะเกิดกิเลสอย่างนั้นอีกเนี่ยเรียกว่าความเคยชินที่จะเกิดกิเลสอย่างนั้นอีกแหละเก็บสะสมไว้ในสันดาน สะสมไว้ accumulate แล้วก็ในสันดานคือส่วนลึกๆของจิตนะพื้นฐานของจิตนะเรียกว่าสันดานอะไร substratum of the mind นี่ก็ไม่ทราบแหละแต่ว่ามันส่วนลึกของสันดานเหมือนกับเป็นยุ่งเป็นฉางจะเก็บไว้มันก็เก็บความเคยชินที่จะเกิดกิเลสอย่างนั้นอีกไว้ในสันดานอันนี้ไม่ค่อยจะสนใจกันอันนี้สำคัญมากมันจะเกิดกิเลสง่ายเพราะว่ามันเก็บไว้ในสันดานท่านจงรู้จักสิ่งนี้อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าอนุสัยยะหรืออนุสัยก็ได้อนุสัยยะความเคยชินที่จะเกิดกิเลสอย่างนั้นอีกโดยง่ายที่สุดนี่คืออนุสัยยะต้องรู้จัก There's another aspect of dukkha which nobody ever talks about. They don't talk about this thing. It's maybe because it's very profound or very subtle. But we'd like to talk about it now. There's what happens whenever these defilements, whether lust, anger, or delusion occur, whenever they happen, after they have passed, they build up. Each time they contribute to a familiarity with these things, or a tendency for them to happen again. Each time a defilement occurs, it builds up the tendency for that defilement to reoccur. These tendencies pile up, they build up in the depths of the mind, or what we could maybe call the substratum of the mind, the foundation levels of the mind. These tendencies develop, and so it becomes easier and easier for the defilements to occur, because these tendencies become deeper and more set. These patterns solidify. This is a much more subtle thing, and so it's often not talked about, and people don't pay much attention to it. But to understand dukkha, we have to understand how this aspect of defilement works as well. It's more subtle, but you can see how it happens. These tendencies building up within the depths of the mind, we call the anussaya, or in Thai anussai, the tendencies. This is something that deserves our very careful attention. ช่วยหาคำที่เหมาะที่เขาจะจำได้ง่ายให้สักคำหนึ่งเถอะ จะเป็น habituality หรืออะไรก็ตามให้เขาเข้าใจไอ้สิ่งที่ว่าเคยชินที่จะกลับออกมาโดยง่ายมีคำอะไรอีกสักคำอธิบายหนึ่งความเคยชินที่จะกลับออกมาอีกโดยง่าย We need to I've been instructed to find a very easy word that's easy for you to understand and remember, that carries the meaning of a familiarity that returns very quickly or very easily. Meaning once the mind is familiar with a particular defilement, that
defilement returns or is recaused very easily, very quickly. These are kind of habits of mind, but I think the word tendency, these tendencies of mind, captures the meaning sufficiently. That once the mind becomes more and more familiar with each defilement, then that defilement occurs more and more easily. It returns more and more easily. This is what we can call the tendencies, the anussaya. เมื่อเราเก็บไว้มากสะสมไว้มากความที่มันดันกลับออกมามันก็มีมาก เหมือนกับเอาน้ำใส่ลงไปในตุ่มมากไอ้ความดันที่จะออกมาจากตุ่มมันก็มีมากพอมีรูรั่วนิดหนึ่งมันก็ออกมาอนุสัยเนี่ยมันมีอยู่ที่ว่าถ้าว่ามันได้เหตุได้ปัจจัยจากข้างนอกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ออกมาทันทีออกมาเป็นกิเลสเป็นโลภะโทสะโมหะเต็มรูปอีก แต่ถ้ามันไม่ได้สิ่งช่วยจากข้างนอกมันก็ดันออกมาเป็นนิวรณ์นิวรณะอย่างที่ว่าเมื่อตะกี้มันหมักมันเฟอร์เมนต์แล้วมันก็ระเหยออกมาโดยไม่ต้องมีปัจจัยจากภายนอกอย่างนี้มันออกมาเป็นนิวรณ์แต่ถ้าเหตุปัจจัยจากภายนอกเข้ามาช่วยมันก็ออกมาเป็นกิเลสเต็มรูปแบบนี่ความลับที่มันมีอยู่ในจิตใจของเรา Now as we build up, as we deposit and pile up these tendencies, they build up a pressure. As all this junk is deposited in the mind, it starts to bubble and ferment, and it builds up a pressure. And as this pressure builds, it's very easy for that pressure to escape, to flow out, to shoot out. And so if there's any external concern or object, then it will shoot out in a complete form as lust, anger, or delusion, when there's an external object for it to shoot out at, to flow out at. When there's no external object, it will just kind of ooze out, seep out, or bubble up as the nivarana, which aren't as full or complete as the defilements, but are still suffering nonetheless. This is a very important secret of what's going on in the mind, how these tendencies pile up and bubble away, ferment away, all this gunk and scum festering in the mind. And then it either shoots out at the external objects or kind of bubbles up as the hindrances, the nivarana. ที่อนุสยะที่เก็บไว้มากนี่ พอได้เหตุปัจจัยจากข้างนอกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็กลับออกมาเป็นกิเลสอีกถ้ากิเลสอย่างนี้ออกมาจากข้างในอย่างนี้เราจะเรียกมันว่าอาสวะคำนี้แปลว่า flowing out คือมันออกมาจากอนุสัยที่เก็บไว้ข้างในนี่จะเรียกว่าอาสวะแต่ถ้ามันเกิดใหม่ทำกันใหม่ข้างนอกเป็นครั้งแรกนี่เราเรียกกันว่ากิเลสแต่มันก็เหมือนกันมันก็เป็นราคะโทสะโมหะ3อันนี้เหมือนกันถ้าปรุงใหม่จากภายนอกก็เรียกว่ากิเลสแต่ถ้ามันออกมาจากความเคยชินข้างในที่เก็บไว้ก็เรียกว่าอาสวะขอให้ท่านรู้จักคำว่านิวรณ์คำว่ากิเลสคำว่าอนุสัยคำว่าอาสวะเราจะรู้ความลับทั้งหมดของสิ่งที่เรียกว่าไฟ Now when this fermenting in the mind shoots out at a specific object, we call that the asava. The asava is when that pressure shoots out, it bursts out. That is that flowing out of that junk, that filth in the mind is called asava. When it first occurs, if it's primarily stirred up by the object, we call that kilesa or defilement. But when it's more coming out of this
these tendencies within the mind bursting out. We call that asava, or the outflows. So these are aspects of what's going on in the mind. We need to understand all of these aspects, the nivarana, the hindrances, those more subtle, incomplete, more vague feelings. Then the full-blown, the full-form defilements of greed and lust, anger and hatred and delusion. Then the tendencies, the anusaya that build up in the substratum of the mind, and then that shooting out, that flowing out of the asava. If we understand all four, nivarana, kilesa, anusaya, and asava, then we will completely understand what we mean by fire. This is the aspects of the fire that's burning the mind. เพียงแต่มีนิวรณ์เราก็มีปัญหามีความทุกข์มีความไม่สบายใจเพียงแต่มีนิวรณ์มันก็ร้อนน้อยๆแต่มันก็ร้อนตลอดเวลาแม้จะร้อนน้อยๆแต่ถ้าเรามีกิเลสมีโลภะโทสะโมหะก็ร้อนเต็มที่มันก็ร้อนมีกิเลสแล้วเราก็เก็บอนุสัยไว้สำหรับจะให้ร้อนอีกได้โอกาสมันก็ออกมามันก็ร้อนขอให้พยายามอย่างยิ่งที่ท่านจะทำได้ให้ท่านรู้จักมันให้ดีที่สุดว่า what nibbana is what kilesa is what อนุสัย is what อาสวะ is ขอร้องแล้วขอร้องอีกถ้าท่านไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ไม่มีทางที่จะรู้จักนิพพาน These nivarana, the hindrances, although they're small, they're happening all the time. And no matter how small they are, they're still hot, they're still suffering. And then the defilements, they don't happen as much. The nivarana are happening all the time. The kilesa, defilements, aren't happening so often, but when they happen, they're heavy and they're really hot. And then there's those anusaya where we store up that heat so that it's ready to shoot out, to bubble out, to burst out. And so there's these aspects of all this heat, all this fire. Please understand what these things are. Understand, get to know really deeply, completely, perfectly what nivarana is, what the hindrances are, what kilesa is, what the defilements are, what anusaya is, what the tendencies are, and what asava is, what the outflows or cankers are. Please really get to know these really clearly, profoundly, and completely, so that you will be able to also understand Nibbana. ที่นี่ก็มาถึงคำว่าความทุกขะมันมีความหมายกว้างมากแต่ว่าที่มันเป็นปัญหาที่สุดมันก็มีความหมายที่ว่ามันทรมาน tormenting นิวรณะก็ทรมานยังไงนิวรณะก็ torment ยังไงกิเลสะก็ torment ยังไงทีนี้อนุสยะมันก็ torment ที่ว่าเราไม่อยากจะมีกิเลสเช่นเราไม่อยากจะรักเราไม่อยากจะโกรธเราไม่อยากจะเกลียดจะกลัวนี่เราก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันมีอนุสยะดันออกมาเราก็ไม่อยากจะโกรธใช่ไหมแต่เราก็บังคับไม่ได้หรือบางทีเราไม่อยากจะรักไม่อยากจะกลัวไม่อยากเราก็ทำไม่ได้เพราะอนุสยะมันดันออกมาให้รักง่ายให้เกลียดง่ายโกรธง่ายกลัวง่ายนี่ก็ทรมานที่พอออกมาเป็นอาสวะก็คือเป็นกิเลสนะเป็นกิเลสมันก็อย่างเดิมมันคือเป็นไฟแล้วก็เผาราคะก็เผาอย่างหนึ่งโทสะก็เผาอย่างหนึ่งโมหะก็เผาอย่างหนึ่งมันก็เผา เพราะฉะนั้นนิวรณ์ก็ดีกิเลสก็ดีอนุสยะก็ดีอาสวะก็ดีมันเผามันทรมาน
หมดเหล่านี้นั่นคือนิพพาน So we come to dukkha or tukka. The meaning of dukkha is very broad, but it always comes down to torment. The meaning of dukkha can be summarized as torment, some aspect or another of torment within the mind. This is dukkha. So these hindrances, these nivarana, how do they torment the mind? The kilesa, the defilements of greed, hatred, and delusion, how do these torment the mind? The anutsaya, the tendencies, how do they torment the mind? These things that make it so easy for defilement to occur. None of us want to feel greedy. Nobody likes to be angry or stupid, to be afraid, to feel lonely. We don't want to feel like this. We don't like to worry. But because of these tendencies, it's so easy. It's just because we've built up this familiarity, these habits, patterns in the depths of the mind. It's just so easy to get angry, easy to be afraid. It just happens so easily. How does this easiness, this tendency, torment the mind? And then the asava, that flowing outward which becomes defilement again, that flowing out that turns into either anger or greed or fear or worry, whatever. All these things that are tormenting the mind, burning, scorching, singeing the mind. Get to see what this is like, to really understand this dukkha of all these fires burning and scorching, tormenting the mind. นี่ปัญหามันก็เนื่องกันทำไมเราจึงบังคับตัวเราไม่ได้อย่าให้รักอย่าให้โกรธอย่าให้เกลียดทำไมเรามี self control ไม่ได้ทำไมจึงมีไม่ได้เพราะว่าเรามีอนุสยะไว้ในกระเป๋ามากเกินไป All of these are associated and interconnected. And so why is it that we can't control ourselves? Why don't we have any self-control, that we don't fall into all these ugly, negative things that nobody likes? It's because they're interconnected, and so we've filled our bags with the anutsaya. Our bags are full of these tendencies, and so we're unable to control ourselves. These things, some people think, just happen, but it's because they're interconnected. อนุสยะที่เก็บไว้ในกระเป๋ามากเกินไปเลยทำให้เราบังคับตัวเราไม่ได้มันก็เลยต้องเป็นไปตามกิเลสแต่ถ้าเราทำสมาธิวิปัสสนาอย่างถูกต้องแล้วนะมันจะเจาะรูรั่วในกระเป๋าที่ใส่อาสวะนั้นมันจะรั่วแล้วอาสวะใส่อนุสยะนะมันจะรั่วอนุสยะมันก็จะไหลออกไปความหมดอนุสัยนี่คือการบรรลุธรรมะ ที่ว่าหมดกิเลสละกิเลสก็ละกิเลสส่วนอนุสัยนี้ทั้งนั้นแหละส่วนที่มันยังไม่เกิดมันละไม่ได้นะแต่ว่าอนุสัยที่สะสมไว้นี่ละได้โดยการทำวิปัสสนานั่นอยากจะให้มันรั่วออกไปก็จงทำวิปัสสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบที่สมบูรณ์ที่สุดคืออานาปานสติแล้วอนุสัยมันถูกไขออกลดลงมันจะเป็นพระโสดาบันบ้างสกิทาคามีบ้างอนาคามีบ้างอรหันต์บ้างเพราะว่าอนุสัยมันถูกไขออกไปมากน้อยเท่าไรก็ quench กิเลสอนุสัยทั้งอาสวะก็ไม่มีนี่คือนิพพานเย็นที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอต่อตายแล้ว So we suffer, we experience dukkha because our bags are too full, are too stuffed with these anutsaya. But there's something we can do about this. Once each defilement has occurred, it burns the mind. But what we can do is, by practicing correct mental development, both of the concentration type
or the concentration aspect along with the insight aspect that sees into the reality of things. Through correct mental cultivation, especially mindfulness of breathing, what we do is we poke a hole, we punch a hole in this bag and then drain off the tendencies. Instead of building up the tendencies more and more, we siphon them off, we drain them off through this hole that we drill with concentration and insight. And so that bag that is stuffed full, that is overstuffed with anutsaya, with these tendencies, the bag becomes less and less full. And as it empties, there's less and less of these outflows. When we talk about abandoning the defilements, this is what we mean. A defilement that's already occurred, there's not much you can do to abandon it. But we prevent further defilements. This is what we mean by abandoning them. By draining off the tendencies, then this lessens the possibility of further defilements. And as insight deepens, as the understanding of Dhamma deepens, that hole becomes bigger and the tendencies drain out more quickly. And so the defilements arise less and less. This is the quenching of the defilements. We quench these anutsaya, and then we quench the asava, that shooting out, and then the defilements and the nivarana, the hindrances, are quenched as well. Whether it's to the level, this just through correct practice, this continues. If we do mindfulness of breathing correctly, this draining off of the tendencies develops further and further, whether to the level of sotapanna or sagatakami or anakami or arahant, whether the stream enterer, the once returner, the non-returner, or the perfected human being. These are levels where the defilements have been drained off more and more and more, where suffering has been quenched more and more. สรุปความว่านิพพานนิพพานะ or นิพพาน quenching of ทุกขะทุกขะอยากจะขอร้องให้ท่านช่วยจำคำบาลีไว้ใช้ให้มากขึ้นให้มากขึ้นเพราะว่าคำบาลีเนี่ยมันมีความหมายมากเฉพาะซึ่งแปลออกไปเป็นภาษาอื่นมันลำบากจงพยายามจำคำบาลีไว้ใช้เช่นคำว่าทุกขะทุกขะนี่ใช้คำว่าทุกขะกันดีกว่าต่อไปนี้ใช้คำว่า suffering ก็ไม่พอใช้คำว่า dissatisfactoriness ก็ไม่พอเพราะว่าคำว่าทุกขะเนี่ยมันหมายถึงtormenting นะหรือ dissatisfactoriness ก็ได้แล้วมันยังหมายถึง symbol หรือ hint มีลักษณะแห่ง tormenting ด้วยแล้วมันยังหมายถึงนำมาซึ่ง tormenting ด้วยอย่างน้อยก็3อย่างมันเป็น tormenting มันมีลักษณะแห่ง tormenting และมันนำมาถึง tormenting 3อย่างนี้รวมกันแล้วได้เป็นพยางค์เดียวทุกขะจะแปลเป็นภาษาอังกฤษคงจะยากจำคำว่าทุกขะทุกขะไว้ใช้ดีกว่าดับไปหมดแห่งทุกข์คือนิพพาน quenching of the dukkha คือนิพพาน So the quenching of all this dukkha, of any aspect and all aspects of dukkha, this quenching is the meaning of nippan or nibbana. This is the most important thing in Buddhism. We encourage you to remember these Pali words. The meaning of the Pali words is very special, very concise, and you're better off if you can remember the Pali words and learn their complete meaning. Because when we translate them, much of the meaning is lost. It's much easier to understand the Dhamma when we learn these Pali words because they capture the meaning just right. Because that's what they were created to do.
whereas once we translate them, much of the meaning falls apart. So, for example, the word tukkha or dukkha, it's much better to learn this word, to take the time to learn the word and, of course, its meaning, instead of translating it, because the word suffering doesn't capture the full meaning of dukkha, or unsatisfactoriness, dissatisfactoriness. These translations are only partial, and so they're insufficient, and they'll be an obstacle to you understanding these words, the meaning. So learn the Pali word, learn the word dukkha, because it means much more than suffering. We can, for example, there are three basic aspects to dukkha. The first is the tormenting of the mind, the experiencing that tormenting occurring in the mind. That's the first aspect. The second aspect of the word dukkha is the characteristic or quality of tormenting, of torment that exists. This is the second aspect. It's not exactly the same. And then the third is that which leads to, that which brings on torment. Dukkha has these three aspects. So it's best to learn the Pali word and its complete and correct meaning. ตัวอย่างเช่นเราอาจจะพูดว่าก้อนหินนี่เป็นทุกข์คือมันมีลักษณะแห่งความทุกข์ก้อนหินนี่เราพูดได้ว่าเป็นทุกข์เพราะมันมีลักษณะแห่งความทุกข์ถ้าเป็นภาษาธรรมดามันพูดไม่ได้เป็นทุกข์มีลักษณะแห่งความทุกข์นำมาซึ่งความทุกข์เนี่ยมัน3อันถ้าก้อนหินนี้ attach กับมันเข้าเมื่อไรมันก็ให้ความทุกข์ด้วยเหมือนกันก้อนหินนี้มันก็นำมาซึ่งความทุกข์นี่ความหมายมันคำว่าทุกข์มันกว้างอย่างนี้ช่วยพูดให้หมด For example, if we say this rock is suffering, you'll think we're crazy. If I say this rock is suffering and we speak in this way, nobody will understand. But when we say the rock is dukkha, if you understand the word dukkha, then you'll know that we mean this rock here has the quality of dukkha within it. And so if we cling to this rock as my rock, or I am this rock, or it's my rock, then that is dukkha in meaning, in the sense that it brings on dukkha. So there's dukkha. Something is dukkha, or it has the quality of dukkha, or it brings on dukkha. When we say dukkha, it can have these different meanings. And you have to understand them all to be able to understand the language of Dhamma. This complete quenching of dukkha is the meaning of Nibbana. To have a full understanding of Nibbana, we must have the full understanding of dukkha. So it's something is dukkha, it has dukkha, it's an experience of dukkha, it has the characteristic of dukkha and brings on dukkha, leads to dukkha. เป็นนั้นว่านิพพานะก็คือ quenching of the heat of กิเลสะเท่านั้นพอมีเท่านั้นพอ So it all comes down to that Nibbana is the quenching of the heat of Kilesa, and that's enough. That's enough. เพราะนั้นขอให้ท่านสนใจรู้จักนิพพานว่ามันเป็นสิ่งที่เชอริชชีวิตอยู่ตลอดเวลาก็รักนิพพานแล้วก็จะทำให้มากขึ้นใน quenching มันก็จะมีมากขึ้นแล้วเราก็จะได้มีชีวิตเย็นเรื่องก็จบ So please pay attention to Nibbana. Be interested in it as the thing that cherishes life, that nourishes, sustains, supports, cherishes
life. That without Nibbana, life couldn't go on. This is what allows us to live, the quenching of these fires. This is Nibbana. We hope you'll be very interested in it. Pay careful attention to it, because this is where the story ends, with Nibbana. Okay. And so the story ends.